How are you? كيف حالك؟ Sidee tahay? I am fine. أنا طيب. Waan fiicanahay. What is your name? ما اسمك؟ Magacaa. My name is Johan. اسمي أحمد. Magacaygu waa Shukri. Where are you from? من أين أنت؟ Xageed ka timid? I am from America. أنا من السعودية. Waxaan ka imaaday Soomaaliya. Let's start by introducing our languages. هذا أمر حسن. Waa arrin fiican. Okay, let me start. What do you call an elephant? فيل. Maroodi. Welcome. مرحبا. Soo dhawow. How old are you? كم عمرك؟ Meeqo sano ayaa jirtaa? Please help me. ساعدوني. Icaawiya. Go. اذهب. Bax. I don't forgive you. لن أسامحك. Kuma cafinayo. I don't know. لا أعرف. Ma garanayo. I am sorry. أنا آسف. Aad baan uga xumahay. I don't forgive you. لن أسامحك. Kuma cafinayo. Thank you very much. شكرا جزيلا. Aad baad u mahadsan tahay. Never give up. لا تتسلم. Ha isdhiibin. Be careful. كن متنبها. Feejignow. Be patient. اصبر. Sabir yeelo. Speak with power. ارفع صوتك. Kor u hadal. Silence the noise. اسكت الضجيج. Sawaxanka jooji. Show respect. اظهر الاحترام. Ixtiraam muuji. Speak clearly. تكلم بوضوح. Si cad u hadal. Stay in your place. ابق مكانك. Booskaaga joog. Calm down. نهدل. Isteji. You are a traitor. أنت خائن. Waxaad tahay khiyaanoole. You're a liar. أنت كاذب. Waxaad tahay beenaale. I hate you. أنا كرهتك. Waan ku nacay. Bad smell. رائحة كريهة. Ur. Don't be afraid. لا تخف. Ha cabsanin. I love you.
أنا أحبك. وان ku jeclahay. Please stand by my side. من فضلك قف إلى جانبي. Fadlan i garab istaag. Don't blame me. لا تلمني. Ha yeedeen.